horas mah dihita saluhuna amanginang nani holongan di bagasan guarni Yesus Kristus marhite channel YouTube Herianto Pakpahan anggia bui gabi pasu-pasu di aka nama berita nauli saat mahita tu jamita di pesta paduahon parningotan hasa sahur ni tondi porbadia ay masusah tidak tu berita nauli jumulu mahita martangyang dameni debatana sumurung sian saluhuk na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Berita nauli di Pentakosta Paduahonon ima natar surat di Rom bidu walu ayat sada sahatro di ayat walu ujahama tuhita saluhukna ope dang na mangunai bi uhum tuaka na di bagasan Kristus Yesus akan na sumar pangalahu marguru tu daging na marguru tu tondido ay nang di palua patik ni todi hanguluan na di bagasan Kristus Yesus doao sian patik ni dosa dohot hamatea ay dum sumargugu patiki na pinagali ni dagingi disuruh debatado anak na sendiri ala dosai marupahun daging perdosauni gabi songonima dihonahon tu dosai di bagasan dagingi asa jupang mahati goran na pinangido ni patik dihita akka na mangihutot tondii dangbi anggo daging ay pardaging do di parrohahon akka na mangihutot dagingi alay todi do di parrohahon akka na mangihuton tondii ay hamatean do harohaon ni daging alay hanguluan jala hadameon do anggo harohaon ni todi hamusuon do pak dematado harohaon ni daging dan ulu uduki di patik ni debata ay dang tarbahisa alay dang tarhaluhon debata akka parroha daging ido sahna dihita na nihokop ni Tuhata Yesus Kristus didok sahalak teolog jala sahalak pedita ima amata eka dharma putra mandok somonon Roh Kudus atau napas kehidupan yang dari Allah adalah salah satu unsur penting yang membuat manusia menjadi manusia. Todi parbadia ido na mangula marhite akal budi dohot hati nurani mambain jolmai gabe na tinopa na istimewa. Siapa dohani nang dohon nama rupani takas do ikon mangulu di bagasa todi perbadia do aka galup jolma tarmubi nama kaporsiai Yesus Kristus. Tentu marhite padohani nang menunggulu hitama ikomian do ngulu ni hita ganup akan aporsea di bagasan ton di perbadia. Hita saluhuk na adong dua nama serga diturpukon taringot ngulu na digorahon ima berjolo ngulu na mangihuton todido manang na paduahon ngulu na mangihuton pardaging dita nani hukum ni Tuhata jumpa kita do di ngulun pangalahon ni partodion nang songani pardaging
Jadi saliling adong portivion tentu adong gunang akarumang ni perdagingon manang ulaw ni perdagingon. Kita selalu nana ni hokok ni tuhatta amana yung tabuti marhite turpu jamita di Pentakosta na panduahono. Parjol nang tugihonon na matuhita asa mangulo mahita marguru tutondi. Diturpukon takas do di paingot si Paulus halak rom hatihai latakas do gudang aka ulaon namaralo tu partodion manang ulaon namaralo tu hatan di bata di ulan asida. Ido pa di paingot si Paulus asa unang pardagingoni di ulaon nasida. Alay naing ma ngulu na di bagasan partondio. Ngulu na di harahon asa di bagasan pangaraja pangajarion ni tondi por badi. Jadi mulu mangulu di bagasan perdagingon tentu nabui magai madabu tu dosa. Atau waduh tutu hita manginang nang seluruhna molo Kristen do hita molo na porsyedi Yesus do hita gudang ma ngulut taon diharahon ton di perbania tutuboy loro suku-sukun ayah mariko na huroa dia mah huroa pakkorhonna mulu mangulu di bagasan ton di ikobototan parngulun na di bagasan ton di perbadia jupang madisi imanan idokna ngulu di bagasan hati gorang ngulu na mampu pasidikon dosa jada ngulu na mampu patuduhun ciri kasni songon si ihuton Kristus. Jadi buhama dia ke ulota tapangasahod dobe tutu guguniton di porbadia sehinggiat ma unang tapangasahon holan kemampuan sendiri gugut sendiri. Tentu asa mampu hita di ngulun adong marlapatan manang nguluton punya totalitas songon sihuton Kristus totalitas Kristen yesari mahita ikum mangulu marguru tutod di tentu tod di mangaraho kita marpangalawan nadinggan pakkatayon persauran naso hasurahan doh akka persauran nadinggan. Memang dang murah mamulahon seluhukna nahubar tulong ni rohani debata. Alay naing mata panido guru asa mampu hita dinguluton mamulu na ni rajan ni todi por badia. Atong tabamana ojo dinguluton amangina kita saluna. Au surarong tabereng sasahala ke jolma. Ola kazahaton diula. Holan akka nasuringgad diula. Holan akka pargadobuso diula. Holan akka parmainanon diula. Pahado tutu hita marnide. Basa wisong ni. Wilu rupani rosu kusuku di hita. Na pasti alus na jepek na gue rupani taputi siyan terpu jadi tao. Dan dijakko dobeton di porbadiai mangarasai guluna perdagingan dobe nabungoko hajahato ni dobe rupani na sai mangarahon guluna dia limay nunga takas di do ay perdagingan do di parrohahon akan namangihutod dagingi alay to di do di parrohahon akan namangihutod tod di siani terida parbu ini sasahalak na mangulu di bagasan todi do mangulu di bagasan per daging. Lain saya giat mak. Marhite turbo jamita di Pentakosta Badono. Todi ima natakas talowas mangarahon mulutta. Todi ima namian di bagasan
aka ulau tahu. Todi ima na mga rajay nasa sakap di nguluto. Nabadua homa jalan parpudi di dok hatan itu hatta ma dang lomo rohan itu hatta aka parroha daging. Buhado tutuh di hita saluhukna. Ulu do hita gabi halomuan ni Tuhani. Ulu do hita gabi las rohani Tuhani midamuluta. Mau di hati Indonesia dok. Maukah kita menjadi kesukaan bagi Tuhan? Mulu ulu do au hita saluhukna di arahum. Parroha na di arahum ton di porbadia ma hita saluhukna. Mangul di bagasan ton di ima hita saluhukna. Si tondo nian di nguluon dapat hita dorupani romangi aka ulaon ni pardaging. Isarani mula-ulaon karejo di kantor di porlak di lembaga di balian dok na asa. Aka ulaon ni aktivitas di perdagingan doi memang. Alidang na pala tu si naing ajaran ni hatan itu hatta marhiti turpu jami tong. Alay buhado aktivitas ni ngulutai nasa na taula di ngulu dan patubu dosa. Dan patubu aka rumang ngulu naso bartu hatan ni demata. Gunupare do hita mangadupi aka ihot-ihot ni haborti binon manang sibulisi. Alay margugu mahita asa molo talowa sedotor di porbedi mga raja yang nguluta totu buyo rupani basi di ngutta akarumang ni pangalahu ni dosai asa gue targuar hita halomuan ni rohani tuhatta. Kubai sada contoh amang inang hobi tingkat dong hobi rupani di ngulu istilah na aka halomuan ni roha aka kegemaran dong na asing. Contoh surah sesala dong hobi na rupani mamacing makai habe anggo ala dipakkelon neido gawe susah nguluna habis tikina holan na makai soliboto berupane mangaragao tanggung jawab na ditonga-tonga di bagasna turepena do anakna tutunga nggak bisa. Jadi naik matutu nasaro mangingulutei ikom ma ni rajaan ni ton di porbadia asa takas las rohani tu hatai di tonga-tonga ni ngulutau. Masai takas do diturpu konde pitui hangu suwon dok pak debataro harohaon di daging. Lapatan na dan lomo rohani debata mulu mengulu hita ni rajani dosa manang pardagi. Alineng ma to di morbadia atong umusyukur nama sayepet ulu do hita gabi las rohani Tuhani gabi halawan Tuhani mulu ulu do hita say taluas na mulu tahun diarahon ton di porbadia ulu hita gabi musuhna saya unang mania saya unang mawar musuh hita ro debata alineng ma bersahabat mardongan maraliane do jisusi nang do ton di porbadia mari titur pujami dari Pentakosta ke non marpalahu mahita marguru tutondi nasian tuhata. Amin bertanya kita. Mau lihat Tuhan saya perbisuhi kami mangulu di bagasan gulunami si ganupari ni rajaan ni tondi porbadia mangulu kami marguru tutondi mi saya margugu mahami pasidikon pangalahu ni perdagingon margogo kami pasidikon nakarumang idus alay mulu luasami diri nami pamatang nami ngulu nami takas Tuhan marpangalahu marguru tutodimi tutodi porbadia posroha nami marhasunangan do kami gabi halomuamu do kami hamusyur do Tuhan di depanmu aka harohau tidak i atong
naing mamaraliali hami do to Tuhan di bagasan ngulu nami sigano pari ala takka solo asami ngulu nami on marguru tuton demi marhidi Yesus Tuhan jalo tangyang nami. Amin.